lé awaknyan. Bisa-bisa awaknyan bertentangan ngon tanyoe. Nyan kan karu awaknyan deungoe ngon tanyoe, tapi hana masalah. Pakon? Iji na kantô. Ureueng na kantô tasepak seutôt. Iji na hukôm. Geutanyoe ureueng hana kantô. Nyoe hék teuh. Hai ureueng-ureueng gerilyawan. Pane na kantô? Pane na kantô? Nyan keuh, tinggai pike keudroe. Nyoe peurhambat geutanyoe singoh. Ma apapun cerita, geutanyoe bacut-bacut, insya Allah, beukiban nyang kheun, beukiban nyang droe, sama-sama lah sinoe. Ya, tapike sama-sama, sambil takeureuja, sambil tabri nafkah keu aneuk keu inong teuh. Nyoe lah tanyoe generasi penerus. Lagèe wali-wali jak buet awai. Nyoe keuh generasi tanyoe. Nyoe kon masalah tanyoe até teumpok. Meunyoe ureueng tanyoe pih geutem meulhèe inoe pih boh kapeue nyang ka meureumpok inan. Meusti keuh nyang pèk-pèk nyan nyang peugah-peugah Aceh Merdeka ti awak deuek keuh kan. Boh ka nyang kana inan awak nyan boh pat nyang kaya lôn peugah. Lôn ureueng droeneuh rata gampông na ureueng awak nyan. Pat nyang ka kaya. Nyang kaya kaya raya su, raya pruet. Tu kan? Nyang meurasa droe hayeue. Nyang kaya, ya yub nyan pane. Deudeuek droe. Na ijak u blang, na iceumatok, na ijak keureuja u laôt, na ijak keureuja bangunan, na ijak u Malaya, na di meukat, na keu pui pajoh. Laén pane na? Tiana. Nyan, cuma nyan ka bagian propaganda gob pihak Jakarta kiban cara Aceh nyoe beumeutangkong dalam NKRI. Maka di lôn peugah, awaknyan na meujeuet beuancô beutalo. Jadi meunyoe ka talo deuk, bang ka deuk imeulawan. Nyan, bang ka deuk teutap imeulawan ureueng. Nyan, teutap imeulawan. Teutap imeulawan. Nyan, tanyoe meusti na kaméng laweue. Hana tabi eumpeuen. Nyang kaméng sabe mbek, mbek, itu sabe. Kana deuk. Nyan, tapi meunyoe ka tabi eumpeuen sabe, iem keudroe kaméng nyan. Nyan keuh peureute-peureute awak-awak PA nyan. Nyan, meunyoe teupeu kheun laju wajéb sam-sam. Hai siapa nyang awak peukong NKRI di Aceh? Jipike keudroe nyoe bukon. Peue salah lôn peugah haba? Awak peukong NKRI nyan. Awak peukong NKRI. Awak hana lé pike keumeurdekaan Aceh. Ji kiban cara Indonesia beufull di Aceh. I love you full untuk awak nyan. Nyan. Abang ilom keu iwoe-woe. Macut ilom keu si Megawati. Macut di mana? Macut di adoe mai, mai. Iwoe-woe abuai. Abuai di mana? Nyan darah-darah ureueng Aceh nyang ka habéh meuninggai, geutat jai keureubeuen ureueng. Hana teuingat lé bak nyan na. Padahai na lom. Nyoe dah teuingat lé. Nyan lôn kheun jeuet peureute awak PA nyan, nyoe takheun ju langsong, ai beujeulaih ju kheun. Nyang sabe nyan ureueng peujuangan, peue makai takheun nyoe kon ureueng peujuangan nyan, pengkhianat. Terutama tinggi-tinggi jih. Nyoe tateuneuk lé tinggi jih. Ha, meunyoe si Bus dia si ka jeulaih di awak NKRI. Ka meuhat, ka teudepu nyan si ka jeulaih ju. Awak mirah putéh. Man nyoe? Nyoe nyang paléh. Ha, nyoe nyang paléh. Maka jih hana salah geukheun almarhum Abu Tumin, nyang panco Aceh adalah ureueng Aceh sendiri. Nah, hana salah. Ka trok. Nyoe inoe takalon sama-sama kiban. Namun ureueng-ureueng droeneuh nyoe ureueng nyang payah that tamita. Payah that tamita ureueng-ureueng lagèe nyoe. Kadang-kadang kan tabayeue ladôm hai tem, yoi. Hai tapeugah Aceh Merdeka jih, ladôm yoi. Inilah, inilah. Nyoe keuh ureueng-ureueng lagèe nyoe nyang hadir nyoe. Nyoe kon ureueng-ureueng bangai nyang tanyoe nyoe neupeugah meunyoe ka kaliber-kaliber dunia, kelas-kelas dunia tameu'en nyoe. Berarti kon lé ureueng nyang tahadapi. Ka ngon neugara tatantang. Ya, jadi meunyoe ureueng ka jiwa-jiwa Aceh Merdeka, watèe geujak ikeue sipa-i dikeue peulisi nyan kan, nyan bak mata nyan neuteupeue kaméng kah. Hana yum. Hana meuragu pih watèe dikeue awaknyan di geudong. Tapi namun awaknyan sendiri na dibeulajar ileumèe psikolog. Ituri di ureueng-ureueng nyoe, nyoe soe. Beutanda tanya keudroe jih. Sikalian jih. Naluri baten geutanyoe deungon ureueng nyang hana seideologi ngon sayoe, kontak baten. Ya, kontak baten. Tapi tanyoe ureueng memahami. Lagèe contoh ureueng bak dayah, teungku di dayah nyang panyang geubeuet. Kan? Geumeureumpok ngon tanyoe geumumat jaroe. Di tanyoe nyoe kadang talakèe meu'ah, kadang hana peunoh limong watèe, kadang na dua, na sa. Kan? Nah, kureueng taék beuet kadang lam gampông. Keumanan? Nyan. Nyan watèe neumeureumpok ngon ureueng nyang tameu'ah jaroe, watèe tamumat jaroe, geutaran, Geutaran mistis batin nyoe beda ngon nyoe. Beda. Beda. Cit lagèe nyan jih. Beda. Meunan cit geutanyoe ureueng peujuangan Aceh Merdeka nyang matangkong hakikat bak tuboh geutanyoe. Watèe tamumat jaroe ngon sipa-i nyang pu geumeureumpok lam gampông tanyoe atau apa, naluri kontak jih beda. Beda, kontak batin tanyoe ngon jih beda. Jih nyang peunasaran geutanyoe. Tanyoe sih hana peunasaran keu jih. Sika lagèe nyan jih. Nyan. Dan tanyoe pih meurasa droe teuh lôn kon tingkat kah lôn meurusan. Kon tingkat kah sikrek balok. Neugara kah nyang lôn lawan. Karena kah nyang cue nanggroe lôn. Nyan teutap na peundirian bak ureueng-ureueng peujuangan Aceh Merdeka. Maka jih, watèe geudong ngon sipa-i ataupun siapa pun, sekalipun pimpinan partai, sekalipun panglima-panglima, mantan panglima wilayah nyoe, adik ureueng droeneuh watèe neudong ngon ureueng nyan, neukalon nyan jih, fisik geutanyoe, kontak batin tanyoe ka beda ngon ureueng nyan. Hana patéh neukalon keudroe watèe neureumpok. Batin droeneuh ngon ureueng, batin ureueng peujuangan Aceh Merdeka nyoe ngon batin nyang kon ureueng nyang ka peungkhianat nyan beda. Sika beda. Sika beda. Hana patéh neurasa keudroe singoh watèe meureumpok-meureumpok. Sika beda. Neukalon mantong bak-bak piti neulewat ipeugah partai 01, 02, bum neupeulewat, mé neukalon han. Nyan, benci keudroe, benci ruman keudroe. Nyan. Meunan cit watèe neulewat-lewat lam gampông nyan, neujak-jak ban neukalon na partai. Lagèe neukalon bendera Israel. Meunan beungèh neuh. Nyan, hana neupeureumeun. Nyan keuh geutanyoe geukheun mantong itimoh ideologi Aceh Merdeka bak tuboh geutanyoe, berarti ureueng tanyoe nyang tamatong tamumat bak garéh peujuangan. Oh, na nilai bak lôn, neulanjut lé syedara lôn laén. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh Teungku Papa, memang yang dipaparkan nyan memang kenyataan. Lôn ka lheueh kurasakan, memang beutôi lagèe droeneuh peugah nyan. Nyan hana isé mubacut lagèe droeneuh peugah. Beutôi-beutôi memang darah tanyoe darah aulia, beutôi-beutôi droeneuh peugah. Jroh. Alhamdulillah jroh, memang teutap bak geunaréh tanyoe. Jroh, amin, teutap Aceh Merdeka. Karena lôn ka lheueh kujalani dan ka kuteupeue bahwa diri lôn nyan nyoe lagèe droeneuh peugah bunoe. Nyang berarti batin tanyoe beda, takalon Teungku memang jaroe tanyoe watèe meuleugam Teungku jaroe tanyoe kreueh meutot-tot Teungku, beutôi droeneuh peugah. Alèh watèe takalon pih lé awak peungkhianat taeu memang hana yum bak tanyoe, beutôi nyan, beutôi nyan jroh that, lagèe kaméng beutôi jroh, lôn ka lheueh kualami jroh Teungku. Neulanjutkan Teungku laén. Lôn bi pandangan saboh, supaya meuarah. Na tanyoe ureueng peujuangan Aceh Merdeka padum teuh takheun, 100 atau 200, nyoe meuseula rum nyoe. Ya kan? Tanyoe ureueng peujuangan Aceh Merdeka. Ban tadeungoe Abu Dikila dipoh lé sipa-i, nyan até tanyoe meudarah. Ban tadeungoe Abu Dikila dipoh lé awak partai, keu ka? Nyan até tanyoe meudarah. Meudarah. Nyan geukheun geutanyoe saboh peujuangan teuh. Nyan, salah-salah cara tamita nyang poh nyoe tapeuselesaikan jih bubèk udép. Nyan keuh meunan jiwa geutanyoe. Nyan keuh meunan jiwa geutanyoe. Nyoe pakon nyang taberbicara nyoe, nyang geupeutimang lé seucara geutanyoe nyoe, masalah peujuangan, masalah tapeudong nanggroe. Jadi, tuboh geutanyoe nyoe kong han ditueng. Dan kon maén-maén, keubeuranian tanyoe pih deuh seucara nyata. Pakon na peugah lagèe nyan? Nyoe tanyoe berbicara nyoe teuntang masalah nanggroe tacok pulang, teuntang masalah ideologi Aceh Merdeka. Hana yo tanyoe. Teutapi soe na beurani nyoe peugah masalah sabé. Nyoe bak Komal lagèe nyoe tapeubloe sabé, tapeuleumah budi, tapeubloe deungon yum seukian. Hana beurani. Tawahana reuncana dan peugah terorisme, dan jak bom nyoe segala macam ini itu. Keu ka? Hana beurani tanyoe. Pakon? Jangankan dengan hukum sipa-i, dengan hukum Allah pun sendiri, tanyoe ka salah. Nyang ka salah pula hukum sipa-i. Ka salah, ka tateupeue. Buet peubloe sabé até meulanggeh, peuhanco gob, moral gob, utak gob. Ka. Alèh nyan tapeubloe udeb, udeb nyan tajak meurampok. Hasil jih tajok keu aneuk keu inong teuh, nyan ka jeulaih péng hana beutôi. Ka. Alèh nyan tapeugöt terorisme, tajak tumpah ata gob, tajak leudak gudong ngon ludong deh. Maté pih tanyoe lagèe maté bui, kon maté fisabilillah. Tapi geutanyoe lakukan sesuatu perjuangan ateueh nan jihad demi tapeuselamatkan bansa droe teuh dari bansa penjajah, nyan insya Allah kon tanyoe nyang kheun, teutapi na segala ayat nyan nyang ka tateupeue sama-sama, teugantung niet geutanyoe beukiban. Nyan. Jadi meunyoe tapeugah bah-bah inoe hai bah narkoba, bah budé, han tajeuet. Jangankan ngon huköm sipa-i, ngon huköm Allah mantong ka meularang, pula huköm jih. Tapi tapeugah teuntang masalah konteks Aceh Merdeka, keusalahan tanyoe ho rot. Soe na beurani? Meusipa-i hai jeuet ék keunoe neueu jak peutupat ngon tanyoe. Meu awak nyang ka tamong lam partai nyan hai jeuet ék keunoe, jak peutupat ngon tanyoe. Ngat takalon meutunggeng nyan, ngat tarah babi. Hai jeuet ék. Nyan seumakat jih tapeugah, level lawan tanyoe kon lah apa maé, apa sungkup, apa maun, apa drop-drop bacé. Lawan geutanyoe berdebat adalah apa-apa nyang na intelek. Bék apa-apa ceumeutok, ya kan? Apa-apa cue kaméng, ya ék keunoe berdebat geutanyoe apa piep boh seutôh. Maka jih ureuëng nyang ék keunoe dan jih ureuëng-ureuëng nyang na berkaliber, nyang na kelas, nyang muphom politik dunia, nyang muphom politik ekonomi. Nyan. Bék apa-apa teungoh nubai pih lam blang, no kan? Jak peugah politik, jak peupok ngon tanyoe. Kon level tanyoe nyan. Tanyoe level kelas dunia nyang talawan. Hai peue kelas dunia, Indonesia diklaim droe Aceh nyoe ata jih. Itu ka han taklaim Aceh nyoe ata jih. Jih peurampok jak bak tanyoe. Tapi jih hana beurani diskusi ngon tanyoe. Nyoe tapancéng tapeuseuuem leubo wayang adik ék wateuh keunoe ngon seuuem. Maka jih tapeugah lé nyoe. Hana ada ék. Hana ék. Pula ureuëng peujuangan jih mi ék keunoe. Nyoe tagalak panglima wilayah bi ék keunoe. Sekjen PA. Nyoe kan keu ureuëng bangai mandum, ureuëng muphom mandum. Hai jih mi ék keunoe. Hana mi ék beurani ék. Nah, meunan sipa-i-sipa-i. Si Sayanto, Sokrono, Sutomo, Widodo, meunan ka ék keunoe teupat. Hai jih ék keunoe. Nyan, nyan na mantong deuh. Nyan, hai jeuet. Meunyoe na gentleman, na politik, keunoe tadebat taék bak room nyoe tajelaskan sama-sama. Ngat real, kiban Aceh ngon Indonesia, kiban Indonesia ngon Aceh. Soe awai na Aceh ngon Indonesia. Hana deuh. Nyang teuh statement Aceh diserahkan dalam NKRI nyang tertulis. Hana sit, abah ngon abah. Nyoe hana pegangan, sah tacok blang. Cit sah. Jadi geupeugah goe. Peukara Daud Beureueh nyang teukeucak geuh ngon jabatan bak RI geujak aju gobnyan lagèe Teungku Agam Pullah. Memang sejarah, memang fakta lagèe nyan tabaca. Bèk geujok Aceh bak Jawa. Dan hana teutulis pih nan. Nyang ka na stempel. Cuma abah ngon abah. Jadi wajar tacok blang. Horor nyang salah geutanyoe. Nyan maka jih, hai beudi ék peureuté-peureuté awak nyang keunoe tadiskusi. Nyan, ngat tapeuteunahkan. Oh, meunyoe jih awak peujuangan, awak mantan, ék keunoe ngat tatupat. Nyan, bèk gadoh lalé-lalé ngon barét burak, singa, bajèe, hana gudi khém gob-gob, meukeunong sipatu Satpol PP. Hana meupuléh ka lagèe tantra atom. Masa sidroe tantra wali lagèe nyan? Ka lagèe Satgas. Hana nyang ka bacut saho ngon pemuda Pancasila. Nah? Tantra wali pane na lagèe nyan jih. Tantra wali jih hana jak sôk lé bajèe-bajèe lagèe nyan. Nyan deuh that nyan. Bajèe ormas, bajèe LSM, bajèe pemuda Pancasila. Budé ka kakoh. Nyan. Berpolitik berhebatlah. Nyan, nyoe gadoh puplueng-puplueng bendera 5 thon tiga. Hue keunoe, hue keudeh. Bendera droe teuh payah tahue 5 thon tiga nyang kangkam buet bak nanggroe droe teuh. Nyan keuh lagée nyan, meunyoe tanyoe ka tameucuca-cuca droe teuh ngon peureuté peunjajah ureuëng lumpah nanggroe teuh. Terutama komandan kau itu. Panglima kau itu si Manaf. Nah, hana uteuk. Nah, hana ingat lé keu peujuangan. Keu darah bansa Aceh cukôp jai keureubeuen. Baru tingkat óh nyan dipeugét ka gabuek ngon jabatan bak Jawa laknatillah ya. Ka kon lé pih. Tameupue lé pih. Oh na lé balon. Hanjeuet le that kupeugah haba kan. Takot untuk ipe api-api cobong. Rugoe kée lom. Nah, lanjut lé ureuëng droe. Kupi-kupi deh, Teungku Bapak. Ya, semangat lom. Pokoknya semangat tanyoe berjuang tanyoe betul-betul semangat. Fi sabilillah. Kru semangat. Una Teungku Agam yu. Ipeue watèe Teungku Agam yu. Ngak geurah di Teungku Agam cucu ngak tambah suwum lom nyoe. Bi ék awak nyang keunoe ya diskusi. Tahan apa trom yuyu. Jroh, jroh, jroh. Ini betul ya, jelas kan. Tian beuh, Teungku Papa beuh, bak Teungku Agam teuk neutanyong. Ka masalah beuklam. Jroh. Nyoe nyang na geuék Teungku Agam inoe na peurtanyaan kamoe nyoe sangat luar biasa. Supaya bék sesat aneuk bansa. Payah kamoe tanyong bak Teungku Agam. Mata Allah, meunyoe beliau geuék keunoe. Ya, luar biasa. Ka neupeuingat kembali luar biasa Teungku Raja Muda. Jroh Teungku Bio, host. Teungku Amit. Host, Teungku Bio. Gurée, Teungku Amit. Na gurée tanyoe di Bio, umpang keuneuk am oh. Jroh. Berarti kemampuan pola pike ureuëng geutanyoe mantong rendah. Deungon setingkat bahan nyang dipakai lé si Bus nyan mantong nyang ka ada bagian propaganda gob, tanyoe ka terjebak. Berarti ka ék dibaca karakter ureuëng geutanyoe berarti. Nyoe kan gara-gara awaknyan nyang peugét-peugét partai debat-debat nyan kan seakan-akan dinilai lé bansa laén geutanyoe ureuëng Aceh nyoe SDM rendah. Kiban awak Aceh. Nyan pahlawan jih berkaliber dunia nyang luar biasa. Masa deungon teknologi saat nyoe hana dituri nyang teuh alat penyadap, nyang teuh alat penerang suara. Kok nyan bisa terjebak? Kan aneh. Nyoe kan sebuah keadaan trik dan teknik kontra intelijen kok. Menciptakan situasi dalam kondisi kondusif untuk dialihkan untuk tidak kondusif. Nyoe terjebak, dites. Nyoe sebuah propaganda sih nyoe lôn nilai nyan. Nyoe ta analisa. Ya, pakon keu budé awai hana ya, keu mato teng hana ya, theun-theun deuk roi deh lauteun, pakon deungon sejenis alat ubé ôk nyan, tanyoe bangai meutugom. Nyoe kan tok gara-gara awaknyan nyoe menjatuhkan nilai-nilai pola pike geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe tok gara-gara awak nyang meutugom. Sementara ureuëng-ureuëng tanyoe ka carong dum. Ka carong-carong ureuëng Aceh dum. Ka jak sikula luwa nanggroe. Ka buka ekonomi droe, usaha droe. Ureuëng-ureuëng tanyoe Aceh di luwa Aceh le nyang sukses, baik di Jakarta, di Malaya, sekalipun geugantung-gantung pisang, kan nyan dagang cit. Nah, walaupun geucop sipatu, nyan kan berkaliber tinggi cit. Berarti sudah meninggalkan kampung halamannya sendiri, sudah merantau keudeh u luwa nanggroe nyang ka beda undang-undang. Nyan. Pakon bak trok sekelas nyan hana muphom, sementara HP bak jaroe ureuëng geutanyoe Aceh, di ateueh rata-rata maksimum ureuëng di dunia inoe na HP saboh-saboh. Masa hana trok keunan tapeulajari? Nyan, di sinan deuh keuh geutanyoe keu bangai geutanyoe. Ureuëng meunyoe salah, watée didebat phon, phon tategur. Mantong dipakai alat nyang sama. Watée debat keudua, pakon hana tategur? Ka tateupeue alat nyang sama. Aliang wali kota Banda Aceh pun sendiri na dipakai alat nyan. Pakon hana soe tegur? Teuka, sementara debat Pilpres Indonesia mantong antara Presiden Prabowo ngon si Anies Baswedan, na cit dipakai alat penerang suara nyan. Pakon watée ka nyan geutanyoe berkoar-koar? Nyan dikeuhinan bangai meutugom gara-gara awak kah peugét partai, sayang ureuëng Aceh laén, generasi Aceh laén nyang ka kuliah nyan dipikirkan di atas rata-rata SDM ureuëng Aceh bangai meutugom. Nyoe tok gara-gara awak kah dua nyan na, aseumalée ureuëng Aceh. Ci kalon na bak media sosial, peue dikomen lé gob geutanyoe. Kok bodoh kali orang Aceh, katanya pahlawannya berkaliber dunia, yang sangat ditakuti, diagungkan di dunia. Masa pola pikir alat sekecil itu pun bisa menjadi yang aneh-aneh? Nyoe kan gara-gara awaknyan nyoe. Seumalée geutanyoe-geutanyoe nyoe. Maka jih ureuëng berpolitik nyan hana nyang murni. Ureuëng nyang peugét politik nyan kon ureuëng peudong panti asuhan yatim piatu, kon ureuëng peudong masjid, inan hana leubeh partai mita péng. Miyueb mita péng. Hai péng, péng negara dikelola. Pane na buet peudong masjid. Nyoe jak peugah, nyoe jak peugah jih lé. Ma nyang lucu lom teungku-teungku. Ka geuteupeue teungku pih, teungku pih keunan. Na teungku 01, na teungku 02. Kiban cara nyan. Ya ulama lom keunan peugah droe ulama. Tapi meupolitik lom keunan segala macam. Nyoe takalon siat inoe bak di daerah-daerah gob na pendeta. Na pendeta Kristen, na Konghucu. Kon ka? Na pendeta Buddha. Tapi awaknyan hana gob bercampur baur dengan ureuëng-ureuëng nyang paslon-paslon politik tertentu. Nyoe di pendeta nyoe radeh geudong. Nyang geusuarakan nyoe ka piléh nombor sekian. Hana, nyoe di tingkat kafé. Hana lagée nyan. Pakon geutanyoe bak ureuëng Islam na nyang lagée nyan? Kan aneh bin ajaib. Ada apa nyang? Nyoe payah takoreksi kembali sama-sama. Na takalon di luwa, debat-debat gob hana keuh geudong inan, oh, romo nyoe, geudong rot pihak nyoe. Nyang kafé, hana. Nyang kafé, nyang ka jeulaih kafé. Hana geudong rot paslon nyoe, romo jih, pendeta jih. Hana. Nyoe nyang aneh. Pakon bak ureuëng Islam na lagée nyan, kon meusti di Aceh. Nyoe kan wajéb takoreksi kembali. Salah satu jih tanyoe di Aceh nyang muphom. Meudeh meunyoe geuh nyang geukheun droe geuh ulama geuduek mantong di dayah pakon. Bah awak nyoe meucuca doda idi keudroe, bék meusaroh-saroh ngon gobnyan, bék meulapék-lapék ngon gobnyan. Bék watée nidikheun barang kapeue meukaleueng ngon gobnyan. Nyan. Nyoe keunan si geubeusok-sok. Hana meupuléh. Nyoe keuh nyang sangat luar biasa di Aceh teujadi. Nyan, cuman gob kadang dinilai geutanyoe hana dikheun jih ureuëng Aceh, peugah teupeue syariah Islam. Nyan ulama mantong ka na bak paslon nyoe, ka na bak paslon jih. Nyang jih dukung keunoe, nyang nyoe dukung keudeh. Nyoe keuh nyang peusesat aneuëk bansa generasi hana ituho deungoe, ka na meulapék na ulama meucatuek inan. Pakon han geuduek keudroe geuh bak dayah ideh geuseumeubeuet. Meunyoe memang nyan sidroe kaliber ureuëng nyang sangat intelektual tentang masalah akidah. Meudeh kon bék lagée nyan. Peue hana geubaca, hana geukoreksi keumbali, beukiban nyang geukheun sistem keumantika wahyu. Mungken hana keunan geupeuleueh. Meunyoe geupeuleueh teuntang sistem keumantika wahyu, nyan cit han jeuet geupeurôh nyang keunan. Hana urusan deungon politik dunia. Hana geubahas, hana geukaji nyang beumakna sistem keumantika wahyu nyang cit neucét. Bak na, peue kheun, buku-buku nyang teutuléh masalah hadis-hadis, penerjemahan hadis. Hana keunan. Nyoe kan sangat tanyoe pertanyakan. Pakon nyang gok Kristen-Kristen nyang muda-muda jih hana diagung-agungkan saboh paslon? Ulôn pendeta pulan. Nyoe lôn kudong lak nomor sekian. Awak droe ka dukung nyoe. Nyoe kafé mantong hana berarah keunan. Nyoe pakon? Nyoe takheun bak nanggroe droe, ulama droe deuh, pakon na bercimpung keunan? Nyan kafé beuh nyang hana jiteupeue sapeue. Nyang ka takheun lé tanyoe awaknyan si kafé, ureuëng sesat, ureuëng hana geurueng lam syeuruga, lam neuraka singoh, meunyoe tanyoe ureuëng Islam na geurueng. Pakon? Nyoe tapertanyakan. Hana gobnyan diagung-agungkan saboh paslon, pendeta jih, romo jih, hana. Pakon bak ureuëng tanyoe Islam na? Nyang khusus nyang di Aceh. Nyan kan meureumpok amplop ijok péng. Ibi mata, ibi bantuan. Peue harus lagée nyan? Peue deungon na murid-murid nyang di dayah nyan golom sét sit? Nyang lôn teupeue ateueh nama pesantren-pesantren terkenal, nyan di ateueh rata-rata, meunyoe tajok beuet aneuëk teukeunal, na uang péng pendaftaran kampre. Paléng ubit 10 juta. Nyan salah saboh lagée di Lueng Putu, di Jeumala Kama. Nyan meunyoe tajok aneuëk tapeubeuet keunan, na péng muka. Paléng ubit 8 juta. Apa kan tapeugah lagée ilôn, aneuëk kumun keunan jak beuet, makajih kuteupeue. Ya. Ka meudeh bék lagée nyan cara jih. Nyoe nyang tanyoe bahaskan nyoe adalah pakon bak agama gob nyang kafé jih hana didong lam saboh-saboh paslon pendeta jih, romo jih. Meunyoe tanyoe bak ureuëng Islam nyoe, ulama, tokoh agama, hana awaknyan. Ci kalon bak debat-debat gob, hana. Pakon bak debat-debat nyoe teungku-teungku pih keunong ka ngeja krong keunong kupiah. Hana mupeue. Nyoe peue nyoe? Ka meucapok lawok keunan segala macam. Nyoe payah takoreksi keumbali. Oh nan ilée bak lôn, bék tak su'um that, mapui that peue. Teubiet sab lam ulée lôn. Assalamualaikum, lanjut bak rekan-rekan laén. Nyan teungku-teungku droeneuh peugah bunoe jak peuruh ureuëng droe keunan. Nyang penting teuwoe beuna amplop. Ha, nyang keu nyang keureuja teungku-teungku nyan. Dai peue keureuja leman. Pesantren kan aneuk murid ilmu beugét. Ikan cit model-model mita amplop juga droeneuh peugah bunoe. Peulom lagée pendaftaran lagée 8 juta nyan cit beutôi nyan. Maka jih aneuk miet gampông lé hana péng, ureuëng chik hana péng ka keuhai nyang tak beuet keunan. Biaya. Biaya tamong phon meuhai that. 8 juta, hana si bulanan, hana si gathering. Pat éh ilom, nyan ka jeulaih. Lagée droeneuh peugah Teungku Bapa, jroh nyan, ka neupeutrang mandum. Inoe boka, ci neubuka siat bak YouTube, bak Instagram, bak media laén, debat-debat gob di wilayah laén beuh. Hana lôn kalon seuparah lagée tanyoe. Hana. Nyoe nyang takaji teuntang gob. Sabit ureuëng tanyoe Islam nyoe sit hanjeuet secara berpolitik nyang hal-hal lagée nyan. Meunyoe takaji secara Islam, tanyoe jak awai nyan hanjeuet péng dari partai, hanjeuet péng dari proyek. Pakon ureuëng-ureuëng jameun beurjih treb-treb beujak haji, péng geumita nyang gleh-gleh. Nyang gleh-gleh geukeubah. Lôn jeuet sit meunyoe keuneuk jak umrah, meunyoe keuneuk mita nama. Tapi hasil tawoe ideh peue? Cuman talakée meu'ah, kadang ijak nyang kadang meukabah di galak na teupeue nyoe. Beutôi, beutôi, beutôi. Ilôn kon lôn peugah meunan, keuluwarga lôn seundiri na dijak umrah. Lôn tanyong lé lôn, nyan ka woe umrah. Nyoe i rumoh mantong ka suet jilbab. Iban cara. Alah nyang kalon ka awak droe-droe. Oh, hanjeuet. Nyan, hase iéleumé. Nya, pane maka jih keu han kujak, han keunyang kukheun. Kiban nyoe tajak umrah padum inoe. Teutapi tawoe ideh peue manfaat jih. Nyoe nyang sangat takhawatirkan inoe. Nya, maka jih ureuëng-ureuëng jameun watée geujak beurjih geukeubah péng jroh keudeh. Sekalipun geukeubah bak bank sipa-i. Tapi geuteupeue, nyoe lôn hana kutueng bungong. Nyoe péng lôn geukeubah keuneuk umroh, keuneuk jak haji singoh. Kiban ureuëng jak haji keudeh keuramat jameun. Hana tunai-tunai ureuëng meuseue na jak u haji lam gampông tanyoe gak peusijuek, geukhanduri. Kiban watée gak intat. Kiban óh geuwoe ideh. Cukup muslihat takalon wajah geuh. Jeuet keu contoh-contoh keupada geutanyoe, ureuëng-ureuëng lam gampông watée geuceurita kiban di Padang Arafah, di Madinah, di Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Walaupun tanyoe hana galom trok keudeh, tameulakée beutrok keudeh. Watée geubi ié Zam-Zam geutanyoe nyan u dua neuk ngon glah jieb ié leuek. Kadang na tarasa tanyoe maséng-maséng lagée nyan bak gampông droe watée. Bikiban aura ureuëng nyan. Inoe bikiban ureuëng woe nyang di haji. Kiban, takalon. Kalian ék bak media, na nyang mantong teumeunak, murah kali jak. Tapi buet mantong teumeunak pun dah peugah ngon soe keudroe neukalon, kalon, kalon. Bikiban. Maka jih nyoe di tanyoe di Aceh nyoe, sekalipun tanyoe di Aceh, di Aceh, daerah undang-undang syariah Islam yang sangat diteupeue lé gob, tapi meunyoe di segi akidah, ureuëng geutanyoe nyoe mantong reuloh. Mantong reuloh. Kon lôn peugah lôn beutôi, kon si, lôn bajeueng si. Ya, lôn bajeueng si. Ya. Tetapi yang namun yang sudah mengatakan dirinya suci, pakon cara karakter bekerja geuh nyan secara syariah sangat meupap asèe that. Oh, dikalon lé gob. Lam partai pih na ureuëng nyan. Nyang sangat aneh. Lam bupati pih na ureuëng nyan, lam gubernur pih na ureuëng nyan, lam dewan pih na ureuëng nyan. Nyoe ka menjadi kontroversi umat yang mengikut sidroe-droe panutan agama. Ureuëng-ureuëng yang dipetuakan, ureuëng-ureuëng yang dihormati, tokoh agama. Memang meunyoe tawoe secara demokrasi undang-undang sipa-i Indonesia nyan memang no problem. Silahkan, silahkan saja. Itu hal yang wajar. Tetapi tawoe hakikat tentang keislaman nyan real ka salah. Peugah barang ka cuba jeuet. Ha, awak partai peuék keunoe tiga. Nyoe sengaja beuseuuem. Peuék keunoe ngat tarah hai mandum. Atu kutungku pi peuék keunoe. Bèk lé that peue peugah. Lôn ureuëng pesantren cit. Nyan, pernah kuyak beuet keu hana pernah kuyak beuet? Kuteu'oh cara mita péng bak dayah kiban. Lôn teu'oh, keu hana lôn teu'oh. Peugah barang ka peue jeuet. Nyan. Tapi meunyoe masyarakat salah, nyan sangat dipublikasi untuk umum. Nyoe si pulen ka diok aneuk gob. Nyan ka ipoh. Ipoh nyan lewat gampông salah maté. Karena imuok, idrop. Tapi begitu teungku geuok murid, hana soe poh maté. Kan aneh. Hanjeuet poh teungku. Hai teungku, teungku dayah. Teungku Jagrong hanjeuet poh. Cicék siat inoe untuk di Aceh lam 2 buleuen nyoe. Padum boh Polres menangani kasus-kasus pelecehan seksual kepada murid. Nyoe peue lom ban-ban nyoe teungku cit bak meuseujid. Pajoh murid. Teungku, bila meuseujid lom? Pajoh aneuk cacat lam meuseujid. Kiban cara lam meuseujid nyang rumoh Allah taok aneuk dara. Kiban huköman? Watée dibaca di media sosial berita lé gob malée tanyoe ureuëng-ureuëng Aceh laén gara-gara buet ureuëng janeng nyan, pusit Aceh ikheun. Hana trok keunan tapaham kan? Bahkan óh watée tareumpok ureuëng peubuet nyang keungkeue lam gampông tatom tapeumaté. Kapan watée keunong-keunong bilieu meuseujid han peugah hana peumaté. Nyoe lagée ban-ban nyoe keujadian. Seorang bilal masjid, ha? Memperkosa seorang anak cacat. Lah meuseujid, meuseujid nyan rumoh Allah, teumpat seumayang. Kama nyan kan teumpat mu'ok. Bahkan lam kama meuseujid nyan tapeugah teumpat mu'ok. Bahkan bak dayah nyan tasetubuhi murid. Nyoe kan kurang aja. Nyoe kan sangat dikalon lé gob di luwa Aceh, sangat kurang aja ureuëng Aceh. Masa bak pesantren ôk murid? Hah? Rupah murid. Kalian bi hadiah lom deungon janji Al-Quran. Nyoe bék taseubut wilayah. Lôn ingin ureuëng geucék keudroe bak Google. Bék sang-sang tanyoe takarang-karang. Polres Pidie menangani kasus ustad apa, pelecehan seksual kepada murid. Cék keudroe, Polres Lhokseumawe, Polres Langsa. Hah? Cék keudroe maséng-maséng. Nyoe sangat meumalée geutanyoe. Tapi masalah jih berposisi dayah, tempat belajar agama. Teumpat tatuntut agama untuk akhirat. Pakon watée tateumé ureuëng lam gampông taeksekusi tapoh sampai maté. Nyoe pakon hana nyang cok keuadilan nyang eksekusi jih. Nyoe kheueh nyang ka reuloh bak akidah ureuëng geutanyoe Aceh. Meunyoe prinsip jih hana lé geumumat bak sistem keumeurdeka wahyu. Tapi meunyoe geumumat bak sistem keumeurdeka wahyu, neucék inan. Peue makna neucék bak Google sistem keumeurdeka wahyu. Kiban watée geubeutreun wahyu dari Allah Subhanahu wa Taala. Oh, geujok keupada Rasulullah, Rasul geutanyoe. Tapi hana soe kaji trok keunan. Nyan. Oh, na ilée bak lôn, bék that meuapui eunteuk geuplueng ulama Pancasila dan Teungku Pancasila. Ha, lanjut rakan-rakan laén. Beres deungon Bapak, nyan si ateueh garéh nyan neukheun. Nyang keueung soe nyang ka japli, nyang keueung aju. Nyang grob-grob aju. Ya, nyan kai meurasa droe mi lagée nyan. Singoh di media bak YouTube neupeugah nyan, dideungoe mandum. Ya, jroh-jroh deungon Bapak, leubeh trang dah paparan lagée nyan kan. Nyak sadar teungku-teungku nyang baik jak pruh-pruh droe keunan dan dari buet-buet maksiet lagée nyan ka itôb-tôb lagée meunan. Ya, balai untuk mencemarkan untuk bangsa Aceh, ya, merusakkan akidah agama Islam di Aceh, ya. Man teungku-teungku nyang dah na geudeupeue droe pi kan. Dak lé ngon buet droe geuh, bak pike-pike na gaji, na bak Pancasila na pat cok gaji, maka jih geupeugét. Nyan keuh lagée huköm Allah Taala geupeugah, geupeulahé ju nyata, nyang buet maksiet, nyang peubuet-peubuet jahé deuh aju di donya. Karena melanggar pada huköm Tuhan, beutôi, jroh. Jroh Teungku Bapak, teuka paparan lagée nyan. Teungku Agam ho ka geubalak bunoe nyan, nyang paih bak gaya bacut yurah bacut ngon seuuem lom. Ho ka Teungku Agam, Teungku Bio? Teungku Agam geujak umon that.